Аӡынра адын мацәыс уԥылозар, уи аԥша ӷәӷәақәа ирызкуп, аԥша ӷәӷәақәа ирыцуп ахьшәашәарақәа. Сынтәатәи аҳауа ԥхарра ҵыԥхтәи излеиԥшым ыҟоуп, аха уи иаанагаӡом арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы ишьақәгыланы иҟоу ахьшәашәарақәа Аԥсны азы ибааԥсуп ҳәа. Аҳауагәаҭаҩцәа ражәақәа рыла, уи нормоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Дара ирҳәоит хьҭа бааԥсык шубарҭам. Ашьха ҭыԥқәа еиҳараӡак иҳараку ашьхарақәа рҿы асы бзиаӡаны иаҳзауеит. Уигьы ҳара ҳзы, ижәдыруеит, краҵанакуеит, избан акәзар, проблемақәа, ижәдыруеит, афымца лашара иазку, ари иҟазшьа хадоуп, избан акәзар, ашьхарахь асы бзианы ианаулак, ааԥын ианӡыҭуа, нас Ингәыраҿгьы аӡы бзианы иҭалоит. Амзақәа ԥхынҷкәыни ажьырныҳәеи 3-4 градус рҟынӡа аиԥшымзаара рыман. Ҳазҭоу жәабранмза акәзар, 5 градуск рҟынӡа аиԥшымзаара ацуп. Ҳазҭалаз амчыбжь рыцхәла иаҳҳәозар, 5-и 6-и рзы ашәарҭара зҵоу аԥсабаратә цәырҵрақәа аҭыԥ роуеит. Ашьха иахьазааигәоу аҭыԥқәа рҿы ақәабаа-сабаа, ашьхарахь асы, амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы ақәаршҩы. Асида Ахсалба лажәақәа рыла аԥшасрагьы ҟалоит. Амчра акырӡа иҳаракхоит иаарту аҭыԥқәа рҿы, 25 метр секундк ала, уи инеиҳангьы. Убри аҟынтә ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟалҵоит агәҽанызаара аадырԥшларц. Иаҳҳәап, нас, иаарту ҳәа сзышьҭоу аҭыԥқәа, уи аҵиаақәа ахьмаҷу, ахыбра еихагылақәагьы иахьыҳаракым, убра 30 метр секундк ала аҟынӡа иҳаракхоит аԥшаласра. Убри азы гәҽанызаара ҳамазароуп зегьы, аԥшаласра ҳазыԥшуп еиҳараӡак иӷәӷәоу амч аарԥшра аназгәаҭахо ашарԥазы, амза жәабран 6 рзы. Анаҩс аԥша амчра маҷхоит, аԥшаласра амчра, амшгьы маҷ-маҷ аилгара иалагоит. Жәабранмза 9 нахыс аҳауа даараӡа аԥхарра аҵалоит. Убри ауп изыхҟьо жәабран 5-и 6-и рзы иҟало аԥсабаратә цәырҵрагьы. Ашьха ҭыԥқәа рҿы асы ӡыҭуеит, иара убасгьы асыԥса леир алшоит, убри азы уагьы агәҽанызаара рымазар сҭахуп. Ас еиԥш иҟоу аԥсабаратә хҟьаԥҟьақәа аԥхьаҟагьы рхыԥхьаӡара акырӡа иҳаракхоит, амш аԥхарра анаҵалак инаркны. Уи иаанагоит ааԥын анҵәамҭеи аԥхыни рхыԥхьаӡара рацәаӡахоит. Шықәсыла иаҳҳәозар, 2030 шықәсанӡа ҳазыԥшызароуп аԥсабаратә цәырҵрақәа даараӡа ишәарҭоу. Убри азы аусбарҭақәа русура рӷәӷәатәуп, аӡиасқәа еиҳараӡак абри ақалақьқәа ирылсуа убырҭ рыцқьалатәуп аӡыршьҭрақәа, иара убасгьы ахыбрақәа абри амшын иазааигәоу аргылара изҿу, мамзаргьы идыргылахьоу, убырҭгьы ҳасаб рзуны азҵаара ҳасабтәуп. Бжьаратәла иуҳәозар, амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы архарахь 3 градуск рҟынӡа аԥхарра ыҟоуп, ашьха ақыҭақәа рҿы 0 градус аҟынӡа, ашьхарахь иҵаауеит 5-6 градус рҟынӡа. Абри аҵаақәагьы абра ирыласҳәар сҭахуп, амш афшьы анху, мамзаргьы амш аныцәгьоу аҵаа азыҟалаӡом. Амш анеилгалак ауп аҵаа аныҟоу. Иахьала, атәы ҳҳәозар, амш цәгьоуп, ижәдыруеит, уи иаанагоит, уахьгьы аҵаа ыҟаӡам, асы ауеит, 0 градус аҟынӡоуп абыржәы ашьхарахь иҟоу аҳауа. Аԥхьаҟа амза 9 инаркны аҳауа ԥхарра шьҭыҵуеит Амшын Еиқәа иазааигәоу адгьылқәа рҿы 20 градус аҟынӡа бжьаратәла, 15-20 градус аҟынӡа. Ашьха ҭыԥқәа рҿы уагьы аԥхарра ҟалоит 3-5 градус аҟынӡа. Ашьха қыҭақәа рҿы уахь 7-8 градус аҟынӡа аԥхарра аҵалоит. Жәабранмза еиҳараӡак ахьҭа аҵан имҩасит 1111 шықәса рзы ас ду анлеиз, 1962 шықәсазы, 1976 шықәсазы, иара убас Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцозгьы. Ҵыԥхи сынтәеи еиҿҳаԥшуазар, ҵыԥх иаҳа ихьшәашәаран, аклимат норма аҵкьыс 1-2 градус аҟынӡа ихьшәашәаран жәабранмза. Сынтәа аклимат норма аҵкьыс 4-5 градус ала иҳаракуп, убри ала иаабоит шықәсыла ишеиԥшым аҳауа ԥхареи аҳауа хьшәашәареи. Иара абас, нас, амш аилгара амза жәабран 9 рзы абри агәчымазара змоу ҳауаажәлар даараӡа ргәабзиара иаԥырхагахоит, убри азы, нас, аҳақьымцәа ирабжьырго ахәшәқәа убырҭ рыжәлароуп. Аӡынра аамҭазы ахьшәашәарақәа иаҳагьы ақыҭанхамҩа иацхраалоит, аха Аԥсны аҵаа ӷәӷәа ахьыҟамлаз иахҟьаны ахәаҷақәа уи рԥырхагамхеит. Аԥсабара амчқәа даара иӷәӷәоуп, маӡалагьы иҭәуп. Ушымгәыӷӡо, ма амра канарҷоит, ма ас ду анаруеит. Амш зеиԥшразаалакгьы шәгәалаҟазаара бзиаз, шәгәабзиара шәацклаԥшла. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.